Malo le soifua, tala fou mai Ausetalia a le Radio Samoa. O le aso malolo lenei i Niu Saualese ma isi setete o Ausetalia le long weekend e faamanatu ai le aso soifua o le tupu o Peretania. E ui o le aso 14 o Novema le aso tonu na soifua ai, peitai i le tele o setete i Ausetalia e faailoga lava i le aso 10 o Iuni seia vagana ai Western Australia ma Queensland faatoa faamanatu ia Setema ma Oketopa. O lo o tatala lava la le tele o faleoloa aemaise i supamaketi i totonu o Niu Saualese mo taimi masani o faatauga. Pei lava foi o Niu Sila, o se aso foi ua faailoa ai i latou ua filifilia i lenei tausaga e maua faailoga taualoa mai le tupu o Peretania ma faataua ai foi o le latou auaunaga ma le sao i le soifua o tagata i Ausetalia. O le tausaga lenei e 737 tagata ua faamanuiaina, e aofia ai nisi ua maua faailoga taualoa aupito maualuga, le Companion of the Order of Australia, le Premier sa i ai o Vitoria o Daniel Andrews ma le Premier o Western Australia, Mark McCowan. Ua uma le ola o se pepe tama i le maea o le 2 aso talu ona tupu le faalavelave tau taavale na maliu ai lona tinā i le itu i Matu o Brisbane. Taua mai le 9 News o le taavale na fetoai ma se laau i Capoeira Road, River Road i Upper Capoeira o le aoauli o le Aso Faraile tupu ai, o lo o taua o le tamaitai sa aveina le taavale na maliu ai lava i lea nofoaga, a o si ana tama e na o le 3 masina na faavave atu i le falemai o tamaiti i Queensland i se tulaga tigaina. Peitai la o le lipoti lata mai mai leoleo ua faamaonia ai ua uma le ola o Sipepe. E leai nisi taavale na aofia ai lenei faalavelave ma o lo o faaauau le suesuega a leoleo. Pe a ma le 70 tausaga le matua o se tamā na maua lona tino maliu i le maea ona mū o le fale i le faaitua Broken Hill i Sini. Taua i le lipoti o le vaega fesoasoani faavavave na agai ane i le fale lea i Argent Street i le 1 i le vaveao analeila ina ua lipotia atu e tuaoi le mū o le fale ae le i mafai ona ulufale tinei mū i le taimi lea i le aasa tele o le afi i le taimi na taunuu ane ai. Ina ua mafai ona agai i totonu i se taimi mulimuli ane na o latou maua ai le tino maliu o lea tama matua ae le i faamautuina mai po o ai tonu, peitai fai mai leoleo e mautinoa pe a ma le 70 tausaga le matua ma e aumau ai i lea fale. Ua isi faamatalaga mai leoleo ua taua ai e foliga na amata ane le afi mai le fireplace ae foliga foi e le i ai ni smoke detectors i le fale po o ni faailo e iloa ai se afi pe a sasao ane. Ua folafola mai e le faleoloa o Coles, ua faatapulaa le aofai o fuamoa e mafai ona faatau e le tagata mai o latou faleoloa i le atunuu atoa, seia vagana Western Australia po o Australia i Sisifo. Ua faailoa e na o le 2 katuni o le fuamoa o le a mafai ona faatau i le taimi e tasi e le tagata faatau, ma ua mafua ona o le faaitiitia o le sapalai o le fuamoa mafua mai le bird flu le strain H7N3. Faailoa e Coles e mo sina taimi, e le tumau ae faatino ai lea tulaga ma o lo o galulue pea ma ana suppliers faamautinoa o lo o avanoa pea le sapalai o le fuamoa i ana tagata faatau. Ma le tala mulimuli, e le o se faatasiga faapolokiki po o se sauniga faapitoa i se ekalesia le faamoemoe na faataunuuina i le po anapo i le faaitua Smithfield i Sini, peitai na saunoa le faafeagaiga o Faamanu Lawson mai le Faith City Church, o se faamoemoe ua aofia potopoto ai tagatanuu o Samoa e faamanatu ma patipatia le alofa o le Atua iā Samoa ma le atoaga o le 62 tausaga o lona tutoatasi. O le sauniga lenei e faia i tausaga taitasi ma e aofia ai Ekalesia eseese, o se taumafaiga tuufaatasia e le sootaga po o le network o lo o galulue ai nisi o faafeagaiga Samoa i Sini. Faatumulia ai le nofoaga o le Ekalesia le Susuga i le Faafeagaiga Viliamu Aufai mai le Grace Point Smithfield. O le aso o lo o faagasolo ai nisi o polokalame a le community Samoa i Sini e pei ona masani ai le faailogaina o le Tutoatasi o Samoa e aofia ai le faatauina o taumafa Samoa, o le faatinoina o faafiafiaga faa-Samoa e faamanatu ai pea tu ma aga a si o tatou atunuu i vaega eseese ua aumau ma nopia i ai ana tama fanau. Tala ia le Radio Samoa mo le amataga o lenei vaiaso. Soifua.